Bueno, vamos a realizar la actividad número 3 en el programa CNC. Primero que nada vamos a agarrar una nueva carpeta Wizard. Vamos a darle Next, Next. Vamos a poner los valores de la figura que queramos. En este caso va a ser 80 de X, Y 50 y en Z va a ser 25. Damos Next, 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 Next. Aquí vamos a nombrar la actividad, como lo he comentado, la actividad número 3. Y ahorita vamos a elegir nuestra herramienta, en este caso la broca, para poder hacer el, el corte, la simulación de la figura. Vamos a elegir las medidas de la broca, en este caso va a ser diámetro 4 y de largo va a ser 30. Ponemos OK, revolvemos el nombre que tiene. En este caso va a ser el 2, entonces vamos y buscamos el nombre. Así que ponemos T2. Eliminamos esto que viene por default del programa. Vamos a donde tenemos en este caso el código. Que ya lo había hecho previamente. El código de las absolutas. Eh, Damos pegar. Y vamos a empezar. Como se puede ver, se realizó de manera correcta la figura. Ahora vamos a ir a hacer lo mismo, pero esta vez con las coordenadas incrementales. Copiamos las coordenadas, el código y lo pegamos. Le damos otra vez a empezar. Y otra vez podemos ver que las coordenadas funcionan correctamente. El código hace su función y hace la figura que queremos.